Arkanga, beyond crypto. Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj 17 dzień października 2023 roku. Imieniny obchodzą Laurentyna i Sulisława. Za oknem 12 stopni Celsjusza, przeważnie słonecznie. Blok BTC numer 812 578, cena KNG 1,82 USDT, cena cash 292 KNG, co oznacza, że jeden cash w przeliczeniu na złotówki jest warty ponad 2000 zł, a to oznacza, że Kanga wyceniana jest na ponad 56 milionów złotych. To jest kwadrans z Kangą, wydanie 171. Dajcie znać, jak nas widać, jak nas słychać, skąd nas oglądacie. Czołem Łukasz. Cześć Sławku. Łukasz, jak stolarze czytają książki? Nie wiem. Od deski do deski. To proste było. To było proste. To było proste. Powiedz, co takiego dzieje się w świecie Bitcoina. Co takiego zdarzyło się wczoraj? No bo taka świeca poszła po prostu. Reakcja na wyniki wyborów w Polsce. Tak, może. Ale zaraz później przyszedł spadek, także chyba... Nie wiadomo. Tak. Nie wiadomo co. No oczywiście zamieszanie... To tylko pokazuje, jak rynek jest napięty. Jakaś informacja może spowodować wystrzał Bitcoina w kosmos. To ciekawe, myślę, że do tego wrócimy. Ten fejkowy news kosztował tych, którzy shortowali Bitcoina ponad $100 milionów, bo za ponad taką kwotę zamknęły się pozycje. No tak, jak ja to zobaczyłem, to przyznaję, że nie wiedziałem, co się dzieje i byłem mocno zdziwiony. Najciekawsze były filmiki różnych analityków, które się zaczęły nagle pojawiać na YouTubie i muszę powiedzieć, że nie mogę ich teraz znaleźć, bo próbowałem dzisiaj rano obejrzeć i nie było. No bo usunęli oczywiście, bo mówili pewnie, że to wszystko było jasne, tak jak przewidywaliśmy. Sytuacja jest taka. Mam nadzieję, że nie, ale jest to możliwe. No Bitcoin w tej chwili kosztuje w granicach 28,100. Sprawdzam, żeby być dokładnym i 28,100, tak mniej więcej taka cena. No wczoraj widzieliśmy nawet ponad 30 tak. Tam w krótkim momencie. No zastanawiam się, na ile teraz jakakolwiek analiza techniczna tego typu sytuacji ma sens, ale z drugiej strony muszę powiedzieć, że wszyscy od analizy technicznej, ci analitycy mówią, że wykres pokazuje wszystko i że nawet taka sytuacja, jaka miała miejsce wczoraj, to jest coś, co analiza techniczna zapowiadała. Ona nie mówiła, co nastąpi, dlaczego nastąpi i co będzie, ale że to wszystko jest zgodne z przewidywaniami. No, ja jednak cały czas podtrzymuję tezę, że musimy zobaczyć jeszcze jeden spadek, zanim będziemy mieli wzrosty. Musimy zejść w granicę, w tą strefę takiej panicznej wyprzedaży i wieszczenia, że koniec Bitcoina właśnie się skończył. Czy tak będzie, to zobaczymy. Niemniej jednak, patrząc na to, co mówią w tej chwili analitycy, mówią, no to było takie podbicie sztuczne, więc raczej należy spodziewać się spadków, powrotu do 27-26 tysięcy. Nikt tutaj nie mówi, że rozpoczął się bull run i przynajmniej ja takich nie znalazłem, tak, że będziemy widzieli wzrosty. Bardzo ciekawe jest to, że mogliśmy zobaczyć niesamowity ruch na Bitcoinie, bardzo duży przecież, a Ether zanotował również wzrost, ale nie tak duży. W ogóle generalnie teraz Ether ma ciężkie dni, ale znowu wyprzedzam
wyprzedzam nasze rozważania, które będą później. No, generalnie spodziewany taki powrót do ceny 26-27 tysięcy ma nastąpić w ciągu najbliższych dni. Mało kto mówi o tym, że wybijemy się ponad 30, niemniej jednak parę osób, których widziałem, to mówiło, że należy brać pod uwagę taki scenariusz, że utrzymanie powyżej 28 tysięcy może sugerować, że ten poziom już zostanie i będziemy już teraz tylko szli delikatnie do góry. Wrócimy do ceny 28-27, ale to raczej znowu na chwilę i będziemy kontynuowali wzrosty. Jeśli chodzi o Ethereum, które kosztuje poniżej $1600, no tak jak mówiłem, dominacja Bitcoina rośnie, mamy spadek znowu na relacji Ether do Bitcoina, widzimy, że Ether nie jest tak silny. No tutaj ta cena cały czas... Mówisz o cenie czy o kapitalizacji? O cenie. Cena cały czas oscyluje pomiędzy 1530, 20 a 1750. To są takie dosyć duża rozpiętość, ale cena nie potrafi się wybić powyżej 1750, powyżej 1700 nawet tak na stałe. No i tutaj analitycy mówią o tym, że będziemy widzieli raczej jednak jeszcze spadki i mówią, że takim punktem dolnym, gdzie będziemy szukali dołka cenowego, to jest 1400-1370. Nie wiem, czy aż tak spadniemy, to byłoby bardzo interesujące, raczej jeśli miałbym mówić o swoich takich o swoim wróżeniu z fusów i malowaniu mazakami, to ja widzę trochę wyższe poziomy, ale no, nic nie wiadomo, rynek może nas zaskoczyć. Na pewno, co ciekawe, kolejny konflikt nam wybuchł, tak? Już o tym mówiliśmy, że coś tam się dzieje, że mamy wojnę Izraela z Hamasem, czy jak niektórzy mówią z Palestyną, może też o tym porozmawiamy. I widzimy bardzo duży zwrot sentymentu w kierunku bezpiecznych aktywów, czyli złoto, metale szlachetne tutaj zyskują. Bitcoin można powiedzieć, że też powinien na tym trochę zyskać. To zaburzenie w postaci tego fałszywego newsa, o którym zaraz będziemy mówili, na pewno trochę nam tutaj zaciemniło obraz, ale jest, tak? To widać, że ludzie od Bitcoina są po prostu napięci do ostatnich możliwości. Nie? No właśnie to, co wydarzyło się wczoraj, to tak naprawdę taki laboratoryjny eksperyment. Użycie laboratoryjne nie jest uzasadnione, bo to było na żywym organizmie, tak. Ale ile trwała ta cała akcja? Wydaje mi się, że to parę godzin, parę chwil, nawet chyba nie parę godzin. Tak, właśnie to było dość krótko, to znaczy ja nawet pamiętam na naszym wewnętrznym komunikatorze w Kandze ktoś napisał, że są ETF-y, no nie? I ja już sobie myślę, ale jakby nie miałem czasu się tym jakoś dokładnie zająć i później wchodzę już znowu na nasz komunikator, a tam już jest informacja, że to był fake news. Ja pamiętam z Kamilem, który tutaj stoi za konsolą, kiedyś szliśmy na jakimś tam spacerze i on mówi, właśnie dowiedziałem się, że ETF-y są. I mówi, kupuję bitcoina, a później tak stoi i czyta, mówi, to jednak nie to. Więc jakby takich ruchów trochę jest, natomiast ważne jest to, tutaj ktoś napisał nawet, to napisał Michał, że Cointelegraph zarobił. To oczywiście my tego nie wiemy, czy zarobił, no natomiast fakt jest taki, że chyba to on był głównym źródłem tego fake newsa. Tak, no właśnie, przypomnijmy, Sławku, co się wydarzyło. No, wczoraj na Twitcie na pewno Cointelegraphowym pojawiła się informacja taka bardzo dobra. Tak, że BlackRock dostał w końcu zgodę SEC-u i będzie mógł działać, jeżeli chodzi właśnie o ETF-y. Przypomnijmy, że to jest coś, na co czeka rynek już właściwie od kilku miesięcy. Jeżeli ETF-y wystartują, zgodnie z naszą wiedzą decyzja ma być podjęta w pierwszym kwartale przyszłego roku, no to będzie to kamień milowy. Przez jednych interpretowane jako dobry, osiągnięcie dobrego kamienia, przez innych jako drogę do upadku Bitcoina. Pozostawiamy tę dyskusję, jednak ważne jest to, że to będzie włożenie, zakręcenie kija. Wsadzenie kija w mrowisko. Na przykład, właśnie, albo zawrócenie Wisły kijem, o to mi chodziło. Okay. No i właśnie pojawił się news, ludzie zareagowali po prostu od razu, po czym okazało się, że to był fake news i sam Cointelegraph napisał jedną bardzo ważną rzecz, że przeprasza,
i że właśnie rozpoczęło się wewnętrzne śledztwo a propos tego, jak do tego mogło dojść. No, faktem jest, że takie medium jak Cointelegraph, dosyć popularne źródło wiadomości, popularne z dwoma znaczeniami. Popularne w sensie dużo osób to czyta i popularne to znaczy, że bardzo często artykuły, informacje tam zawarte są raczej powierzchownymi informacjami, więc, ale jest czytalne, popularne, tak? No, że ludzie czytają, pokazało, że ludzie czekają na takiego newsa. Taki news po prostu rozwala rynek, kurs Bitcoina szybuje w okolice 30 000, 20% prawie wzrost w ciągu kilku chwil. To naprawdę w mojej ocenie pokazuje, jak bardzo ludzie wyczekują wzrostów. Oczywiście, jeżeli będziemy mieli prawdziwe ogłoszenie teraz, to na pewno Bitcoin poleci do góry. Pytanie, czy ten wzrost będzie stabilny, czy to będzie raczej taka kolejna pika i spadek, powrót do trendu jakiegoś, który jest wyznaczany. No słuchajcie, dajcie znać, co myślicie o tym. Czy w ogóle uważacie, że taki Cointelegraph powinien ponieść jakieś konsekwencje, czy powinny być jakieś sprawy wytoczone, nie? Też się na to zastanawiałem, czy tak to powinno wyglądać. No może kiedyś pogadam o to na no comment. Fakt jest taki, że bardzo wiele osób straciło w wyniku tego błędnego komunikatu dużo kasy. No, tak jak mówiłem, 100 milionów ponad shortów zostało zlikwidowanych. To jest dużo, więc no, można powiedzieć, że ktoś poniósł konsekwencje. Na pewno wiele osób zarobiło, nie? Czyli ci, co mieli longi, to się bardzo też ucieszyli. Wiesz, bardziej mnie interesuje, jak to tam w tym Cointelegraphie wyglądało, no bo żeby zrobić tweeta, no nie każdy na pewno może to zrobić. Znaczy pytanie jest takie, czy to było celowe i czy faktycznie ktoś to zrobił po to, żeby zarobić. No, na pewno nie było to tak, że ktoś przypadkiem coś napisał. Dostęp do Telegrafa, do Twittera i do strony na pewno jest jakoś mocno ograniczony. No chyba, że nie. Chyba, że nie, bo tak też może być, że organizacja, która szybko rośnie, jak Cointelegraph bardzo szybko wzrósł, może też mieć troszeczkę bałaganu, chociaż oni są już za długo na rynku, żeby móc posądzać ich o to, że nie mają jakichś procedur związanych z zatwierdzaniem. Przemek napisał, że podobno został zhakowany, chociaż nie wiem, czy tak, co by się musiało odbyć. No to jest ciekawe, zakładam, że się dowiemy, czy to było faktycznie jakieś działanie hakerskie, takie techniczne, czy też po prostu zaufane źródło zadzwoniło na Signalu i przekazało informacje po prostu z pierwszej ręki i chcieli być pierwsi. No, zobaczymy, może to jakoś ujawnimy. Powiedz, co takiego dzieje się w Ethereum, bo przed audycją też wspominałeś o tym, że dostrzegasz pewne wyzwania, przed którymi teraz i sama fundacja, i w ogóle sam projekt będzie musiał stanąć. Każdy, kto podłączony jest do jakiejś grupy sygnałowej, czy kanału, który informuje o dużych ruchach na przykład na Ethereum, ostatnio był zasypywany informacjami o bardzo dużych transferach środków z portfeli, które prawdopodobnie są prywatne, na portfele giełdowe, co może świadczyć o tym, że duża ilość osób planuje sprzedać Ethereum. Sama fundacja sprzedaje Ethereum. Co ciekawe, to jest w ogóle temat do osobnej dyskusji, dlaczego fundacja Ethereum sprzedaje na sieci DeFi, a nie w sieci, nie w scentralizowanej giełdzie. Do tej pory używali Coinbase'a, a ostatnio całkiem spora sprzedaż poszła na Dexie, więc tutaj ciekawe to jest, co się wydarzyło. No, Ethereum ma ciężkie dni, mało transakcji, znowu stała się inflacyjna. Oczywiście można powiedzieć, że dzięki temu... o co chodzi z tą inflacyjnością, bo to kiedyś miała być już deflacyjna w wyniku pewnego zabiegu, który zastosowano. Tak, nie pamiętam numerka, ale 1000 coś. Zmiana powodowała, że część nagrody nie jest przyznawana górnikom, tylko jest palona. I w efekcie im więcej transakcji, im wyższy koszt tych transakcji, tym więcej tokenów było palonych i w pewnym momencie można powiedzieć, że był osiągnięty stan, w którym więcej tokenów palono w każdym bloku, niż powstawało nowych. I to dosyć sporo tych tokenów zostało spalonych. Można powiedzieć, że
Ethereum stało się deflacyjne, no ale w momencie, gdy spadła ilość transakcji, to się okazało, że to fee też spadło i w efekcie palonych jest coraz mniej Etherów. No i jeżeli jest palonych coraz mniej, a produkowanych jest cały czas tyle samo, no to mamy znowu wzrost podaży nad produkcją, nad tym spalaniem i Etherów jest coraz więcej. No znowu można powiedzieć, to wcale nie jest zła sytuacja, taka generalnie, to nie jest nic złego dla samego projektu. Tutaj raczej mówimy o cenie tokena, bo pamiętajmy, że cena to jest jedno, a to, czy projekt jest dobry i użyteczny, to jest drugie. Jest jeszcze jeden aspekt, otóż się okazuje, że wszystkie layery 2 oparte o Ethereum notują, no może nie wszystkie, ale te główne notują bardzo istotne wzrosty popularności, bardzo istotne wzrosty ilości transakcji, tego jaka wartość jest zalokowana na nich, także można powiedzieć, że plan został wypełniony, tak? Operacja się udała, pacjent niestety zaczyna dogorywać. Motywacja, która stała za wdrożeniem tych poprawek, była taka, żeby koszty operacji na Ethereum były mniejsze, tak? No bo obawiano się, że Ethereum po prostu stanie się takim molochem, gdzie zrobienie czegokolwiek, zwłaszcza w chwilach, kiedy tych transakcji jest więcej, będzie po prostu nieopłacalne i będzie wykańczać projekty, które oparły swoją tokenomię i swoją, nie wiem jak to powiedzieć, gospodarkę właśnie w oparciu o ten blockchain. Okazało się, że pojawiły się layery drugie, niezależnie jakby i tak naprawdę odciągają trochę uwagę od warstwy tej pierwszej czy zerowej. Tak. Od warstwy oryginalnej. No bo to, co powiedziałeś, faktycznie od początku roku widzimy, że ilość operacji, które przychodzą do warstwy drugiej, jest bardzo, bardzo duża. Tak, zyskują popularność, bo działają szybko, działają tanio. I fakt jest taki, że warstwa druga bez warstwy pierwszej nie może istnieć. Ethereum jest tam niezbędne, ale im więcej operacji na warstwie drugiej, tym mniej operacji na warstwie pierwszej, bo na warstwie pierwszej dochodzi do notaryzacji, jak rozumiem, do pewnych potwierdzeń. Możemy uprościć to do tego, że tak, warstwa właśnie dla tych, którzy zaczynają się już gubić w tym bełkocie. No. Tak, techniczne sformułowania czasami mogą zaciemnić obraz. Generalnie idea jest taka, że mamy blockchain, czy nazwijmy go warstwę pierwszą, to jest Ethereum i tam mogą się odbywać transakcje, no ale wiadomo, on ma swoją skończoną wydajność, jak jest więcej transakcji niż może przetworzyć, to cena za przetworzenie transakcji idzie do góry, no i możemy mieć sytuację, jaką mieliśmy parę lat temu, że koszt jednego transferu na Ethereum wynosił kilkaset dolarów. Tak. Więc no, to jest astronomiczna kwota, sieć przestaje być użyteczna. No i powstała idea taka, że robimy blockchainy, które są oparte, zaraz wyjaśnimy o co chodzi, blockchainy, które są oparte o Ethereum, ale działają niezależnie, czyli mają swoje bloki, swoje transakcje i raz na jakiś czas, dla bardzo dużego uproszczenia, notaryzują, czyli zapisują swój stan w sieci Ethereum. I efekt jest taki, że można powiedzieć, że te sidechainy czy layery drugie mają bezpieczeństwo bardzo bliskie temu, co jest na Ethereum, a z drugiej strony koszty działania tych layerów są zdecydowanie niższe, no bo rozproszyliśmy ruch. Dodatkowo te layery drugie mają często dużo większą wydajność taką teoretyczną niż sam Ethereum, więc one odciążają znacząco. No i w efekcie mamy kilka layerów drugich, których działa bardzo dobrze, bardzo prężnie, odciążają faktycznie Ethereum, bo tam bardzo duży ruch się odbywa, no ale efekt jest taki, że nie ma tych transakcji na Ethereum i nie mamy tutaj jakiejś wzrostu zapotrzebowania na tokeny. A powiedz mi, wiesz jeszcze dlaczego fundacja zdecydowała się właśnie wyprzedawać teraz, bo rozumiem, że wyprzedaje większe ilości niż... Tak, no, z tym, że znowu to nie są ilości idące w setki milionów dolarów, tutaj mówimy raczej o milionach dolarów, o tysiącach eterów, a nie o setkach tysięcy eterów, więc to nie ma tutaj żadnej paniki. No, fundacja musi funkcjonować, tak? Musi żyć. Bardzo możliwe, że czekali do ostatniej chwili, bo może liczyli również, że będą wzrosty szybciej, no ale ponieważ nie ma tych wzrostów, to muszą zapłacić za prąd, zapłacić za jasne sprawa, muszą czegoś żyć, jasne. Bardziej mnie zastanawia to, dlaczego robią to na DEX-ach. No to jest ciekawe. Mniejsza płynność, ale robią to na DEX-ach. Może chcą zwiększyć zapotrzebowanie na token Ethereum, żeby tam może się działo. Nie wiem. Tutaj Dolp napisał taki komentarz, że
zmiana, która nazywała się EIP 1559, nie miała na celu obniżenia kosztów transferów, tylko chodziło o to, żeby podbić cenę tokena ETH. Taką tutaj doktrynę manifestuje Dolb i dodaje, że to był fikołek marketingowy wprowadzający spalanie i deflację. No, taki dodatkowy punkt swobody, dodatkowe zamieszanie, które powoduje to, że trudniej analizować i interpretować to, co się dzieje w sieci Ethereum. Chodzi mi oczywiście o ceny i popyt, podaż i tak dalej, więc tak, czasami tego typu rzeczy są stricte marketingowe, one nie służyły samemu działaniu, samemu projektowi, ale działało, tak? Przez bardzo długi okres mieliśmy deflację na Ethereum, spadała ilość dostępnych etherów. No i jasno trzeba przyznać, że też zmiana, którą wprowadzili, z którą duchowo się część z nas nie zgadza, chodzi przejście z Proof of Work na Proof of Stake, udała się im, co było tak naprawdę pod względem technologicznym no, lotem w kosmos. To było długo przygotowywane i związane z wielkim ryzykiem. Trochę przypominało to kryzys roku 2000, chociaż na pewno tutaj ten proces był o wiele bardziej złożony niż tam, bo tam to było chyba tylko oszustwo. Ci, którzy mają więcej niż 30 lat, to wiedzą, o czym mówię. Dobra, Łukasz, pojawiają się komentarze, pojawiają się pytania o nową tokenomię, tokena KNG. Kilka osób o to pytało. No my mówimy, że ciągle trwają u nas jakieś wewnętrzne spotkania. Co możemy powiedzieć? Myślę, że powinniśmy w końcu datę ogłosić, kiedy ogłosimy nową tokenomię. Zastanów się, kiedy możemy to zrobić. Właśnie mam taki pomysł, że umówmy się, że za tydzień na kolejnym kwadransie z Kangą podamy dokładną datę, kiedy będziemy mówili o nowej tokenomii, ale to będziemy mówili wkrótce. To nie jest coś, co będzie w przyszłym roku, ale mówimy o tym, że zaczniemy wprowadzać czy informować o szczegółach już w tym roku, szybciej niż później. Tak, natomiast fakt jest taki, że jeżeli chodzi o elementy nowej tokenomii, to wypisaliśmy ich sobie chyba z 30 i trwa w tej chwili jeszcze głosowanie i ocenianie, jak dużo wysiłku, jak dużo impaktu na rynek będą miały poszczególne zmiany. Tak. Jedna zmiana, nie będę mówił jaka, ale dwie wzbudzają szczególną ekscytację. Jedna technologiczna, druga powiedziałbym biznesowo-administracyjna, ale potrzymam jeszcze wszystkich w niepewności. Natomiast macie nasze słowo, że w przyszłym tygodniu padnie data, kiedy ogłosimy nową tokenomię, a przynajmniej jej kluczowe elementy. I tak jak powiedział Łukasz, będzie to rok 2023. Tak, jak już jesteśmy przy tokenie KNG i samej Kandze, myślę, że to dobry moment, żebyśmy zaprosili Jacka i żeby nam powiedział coś na temat tego, co się dzieje na Kandze. Tak jest, także halo Warszawa. Halo, dzień dobry, witam serdecznie. Cześć, słuchajcie, Cześć Łukaszu i Sławku. Ja chciałbym troszkę z innej beczki zacząć, jeżeli pozwolicie, bo mniej więcej wiadomo, co się wydarzyło w Cointelegraphie. W międzyczasie się okazało, że to praktykant, który był na dyżurze, wyczytał gdzieś na Telegramie niesprawdzoną informację, przynajmniej taka jest oficjalna teza i poniosły go emocje, chciał stać się gwiazdą mediów społecznościowych, no i udało mu się to, co go kosztowało podobno 6 miesięcy pracy, jego wynagrodzenia, która mu została pobrana z jego własnego konta. To jest taka ciekawostka, jak to dzisiaj można kogoś obciążyć wstecz. Ale z poważnych rzeczy to chciałbym Wam powiedzieć jedną informację, która być może przemknęła między innymi ważnymi rzeczami. Szczególnie to, co się wydarzyło na cenie Bitcoina, przykryło tą informację. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, którzy są dzisiaj na kwadransie, ale obudziliśmy się w nowej rzeczywistości, moi drodzy. Otóż DEX-y zaczynają nakładać nowe ograniczenia. Dzisiaj na Uniswapie, od dzisiaj obowiązuje już opłata 0,15%, która jest pobierana od każdej transakcji na najpopularniejszych rynkach, czyli w parach do USDT, USDC, ETH i kilku innych kryptowalut. Podobno ma to być opłata pobierana na rozwój ekosystemu, czyli oprócz gazu, który płacimy jeszcze 0,15 takiej opłaty transakcyjnej, czyli DEX-y stają się pomału takimi ceksami, no bo wiadomo, że development kosztuje, a to tylko potwierdza, że Uniswap jest mniej DEX-em, a bardziej ceksem ubrany w szaty króla. To taka informacja, myślę, że ciekawa, dobrze ją w taki dzień jak dzisiaj przynieść, żebyśmy też zwracali uwagę na to, co się dzieje szeroko na rynku. Co się dzieje na Kandze z kolei, to ja chciałbym powiedzieć o takich dwóch ekscytujących rzeczach, które mnie szczególnie
interesują. Mamy w piątek nowe IEO. Mało jest tych sprzedaży nowych tokenów, tych ofert, nazwijmy to, pierwotnych, no ale takie czasy są w tej chwili na rynku, że inwestorzy się wstrzymują i wybierają projekty, które są naprawdę obiecujące. No i my takim właśnie mamy. W najbliższy piątek rozpoczyna się IEO projektu Challenger. To jest polski projekt, znaczy mający również polski wymiar. Jest to bardzo obiecujący projekt związany ze sportem, związany z streamingiem wideo gier. To e-sport jest bardzo popularny, ma swoich fanów, szczególnie w Azji, gdzie byliśmy. To tam miliony ludzi grają. Zresztą widzieliśmy to, Sławek i ja widzieliśmy na własne oczy, jak dużą popularnością cieszą się właśnie gry na przykład na Filipinach, czy w innych krajach tamtego regionu. Więc jest to projekt, który jest międzynarodowy, projekt, który ma bardzo ciekawe partnerstwa i projekt, który już wchodzi na rynek bardzo prężnie i dynamicznie. U nas w piątek oraz na kilku innych launchpadach będzie można uszczknąć trochę dla siebie. Jeżeli ktoś jest tym zainteresowany, poczytajcie więcej na naszej stronie, na stronie launchpadu. Challenger startuje u nas w piątek i przez weekend do wtorku będzie można wziąć udział. Z tego co wiem, ci, którzy wezmą udział, przynajmniej w jakimś wymiarze, otrzymają również NFT. Poczytajcie więcej, żeby się zapoznać z tematem. A druga rzecz, która mnie szczególnie ekscytuje, to jest to, co moim zdaniem najciekawsze w takim rynku niedźwiedzim, czyli w BESie, to są stakingi. Mało o tym mówimy, a wydaje mi się, że powinniśmy mówić więcej, bo to jest dla przeciętnego człowieka, kogoś, kto nie jest day traderem i nie traduje, nie śledzi wykresów, nie rysuje linii poprzecznych, pionowych i jakichkolwiek i nie zastanawia się, czy pójdzie w górę, czy pójdzie w dół, to dochody pasywne są szczególnie interesujące dla tych zabieganych, którzy na rynek krypto nie mają czasu, żeby na bieżąco śledzić właśnie wykresy. Staking to jest bardzo ważna funkcja, bo ona nam pozwala uczestniczyć w życiu sieci, w rozwoju sieci, dlatego że stejkując tokeny w wielu przypadkach delegujemy je do walidatorów, którzy zatwierdzają transakcje, czyli my jakby też uczestniczymy w głosowaniach, w zatwierdzaniu transakcji, w utrzymywaniu sieci, w zabezpieczaniu tej sieci, bo staking właśnie między innymi jego cechą jest to, że się zabezpiecza sieć oraz waliduje transakcje, czyli potwierdza ich prawidłowość, więc my mamy wiele ciekawych stakingów, natomiast chciałbym dzisiaj powiedzieć o dwóch, które mają oferują kilkunastoprocentowe zyski w skali rocznej. To jest ApeCoin, czyli taki Bitcoin NFT. Tam jest 16% oraz Veracity, również taki e-sportowy projekt związany między innymi właśnie streamingiem wideo, ale nie tylko. Bardzo ciekawy, praktycznie nigdzie na żadnej innej giełdzie nie ma stakingu Veracity, jest u nas, można stakeować token VRA, tam jest chyba 14% dzisiaj na tym stakingu. Z mojej perspektywy staking to jest taki mechanizm dla każdego, każdy może z tego korzystać. W większości nie ma ograniczenia, są pule ograniczone wtedy, kiedy my możemy delegować tylko ograniczoną liczbę tych tokenów w imieniu naszych użytkowników i na przykład na ApeCoinie tam to ograniczenie, ten cap jest, podobnie jak na Veracity, bo też możemy delegować tylko określoną liczbę tokenów, więc jeżeli ktoś nie wiedział, nie przypatrywał się, to zachęcam, żeby zajrzeć do zakładki staking i poczytać, co my tam mamy. Tak, tym bardziej, że już wkrótce możemy tutaj odsłonić troszeczkę kart, że już wkrótce nowa wersja stakingu, dużo bardziej rozbudowana i wygodniejsza w użyciu. To, że tam się nic nie dzieje od dłuższego czasu, to właśnie dlatego, że postanowiliśmy nie wprowadzać delikatnych zmian, tylko całkowicie przebudować cały mechanizm stakingu, więc zapraszamy wszystkich tych, którzy interesują się takim pasywnym zarabianiem, do tego, żeby śledzić nasze media i nasze kanały, bo będzie na pewno informacja o tym, kiedy to wejdzie, kiedy stanie się o wiele wygodniejszy ta funkcjonalność. Ja tylko dodam, że... I będą też nowe pule stakingowe, tylko tyle wrzucimy. No właśnie. Ja tylko dodam, że zgodnie z informacjami, jak sami mówiliście, to będąc w Azji, rozmawialiście z ludźmi, dlaczego używają Kangi.
jedna z informacji, jaka była bardzo popularna, to taka, że po prostu aplikacja mobilna jest bardzo wygodna, bardzo prosta w obsłudze, w odróżnieniu od innych giełdowych aplikacji, gdzie czasami trzeba naprawdę doktorat napisać, żeby dokopać się do jakichś rzeczy. Tak, a u nas jest to po prostu dostępne na wyciągnięcie ręki. Zachęcamy do tego, żeby sprawdzić naszą aplikację, pobrać ją ze sklepu Google'a albo ze sklepu Apple'a i używać jej do takiego codziennego zarządzania, a ci, co jeszcze nie mają konta na Kandze, to tylko przypomnę, do założenia konta na Kandze i używaniu aplikacji mobilnej wystarczy tylko adres e-mail. Tak długo, jak długo nie dotykamy fiatów, to wystarczy do tego, żeby używać konta na Kandze. Tak jest. Jacku, bardzo dziękujemy. Ja tylko jeszcze dodam z takich newsów, że projekt MT Tower, który organizował ostatnio swoje IEO i też ma rynek na Kandze, jutro listuje się na Mexcie. To jest ciągle większa giełda od Kangi, ciągle, ale do pewnego czasu jest to dość ważne. Natomiast ten projekt organizuje cały czas konkurs związany ze swoim projektem i o tym konkursie możecie przeczytać na naszym blogu. Jak się wejdzie na Kanga Exchange, sekcja blog, jest to tam opisane, można partycypować. No i dzisiaj otwarty jest również listing nowego tokena. Śledźcie nasze social media. Dobra, mamy trochę tych tematów. Spójrzmy na komentarze, co tam takiego się dzieje. Piotr pyta się, w jaki sposób regulacje MiCA wpłyną na handel gotówkowy o lokalców Kangi. Piotr, nie obawiaj się. Kanga nie obawiaj jest z tobą. się, tak. Wszystko będzie dobrze. Pamiętaj, Coco Jumbo i do przodu. Także bez obaw. Pytanie uzasadnione, pytanie, które zadaliśmy sobie już jakiś czas temu i znamy bardzo dobrze odpowiedź, którą przedstawimy w odpowiednim czasie, ale na pewno wszystko będzie OK. Można powiedzieć, że pracujemy nad tym, żeby być na pewno pierwszą polską giełdą, która będzie spełniała wszystkie regulacje i działała tak jak należy. Wiesz, rzucę ci, Łukasz, jeden temat, ale tak na razie tylko i wyłącznie, żeby wzbudzić rozrywkę intelektualną. Czy wiesz, że być może można przeprowadzić pełne KYC? Wiemy, co to jest KYC, bez podawania swojego dowodu osobistego. Bez skanu dowodu osobistego? Tak, tylko tyle. Na razie Dobrze. powiem. Oto szaradziści znaleźli i takie hasło ostatnio w swoich szaradach i krzyżówkach i okazuje się, że być może taka opcja będzie. Dobra, jeden news i chciałbym, żebyśmy przeszli do informacji o Ferrari, ale to zaraz. Jeden news a propos ceny tokena KNG, to jest pytanie, które się zawsze pojawia w komentarzach, a na pewno w głowach tutaj wszystkich naszych telewidzów, więc moi drodzy, każdy, kto jest zainteresowany, co się dzieje w tej chwili z rynkiem KNG do USDT albo do mega złotówki, zapraszamy na dailychain.io, to jest taki serwis informacyjny, kryptowalutowy, gdzie jest świeża analiza techniczna właśnie naszego tokena. Jest tutaj pytanie od Krzyśka. Myślę, że całkiem ciekawe. Czy planujecie wprowadzać wyjście do fiatów w aplikacji Kanga? Jeśli tak, to kiedy? No, już częściowo takie półautomatyczne wyjście jest. Poprzez generowanie kodu do pracy z kantorami i do generowania kodu, żeby wypłacać w bankomatach. Tak, to jest jakby jedna rzecz, a tutaj chyba jeszcze chodziło o wypłatę przelewem. Tak. I jeżeli próbujemy wypłacić o mega złotówki w aplikacji mobilnej, no to pojawia się tam taka opcja przekieruj mnie do serwisu Go Cash. Co prawda w międzyczasie jest wymagane powtórne logowanie, co podyktowane jest w tej chwili względami bezpieczeństwa, ale Łukasz i reszta ekipy pracuje nad tym, żeby to kiedyś uprościć. Także generalnie w aplikacji mobilnej już można zainicjować całą operację i z poziomu telefonu zlecić wypłatę środków przelewem właśnie bankowym. Dobra. To co? Przechodzimy do Łukasza? Tak, no ale zanim przejdziemy do Łukasza, to jeszcze jedna właśnie, bo zobaczycie, co mamy na myśli. Jedna ważna informacja. Ferrari będzie akceptował płatności Bitcoinem. Pomimo tego, albo równolegle jakby z tym faktem, że Ferrari jakiś czas temu przejęło jakąś taką doktrynę o walce ze śladem węglowym, ale tutaj specjaliści stwierdzają, że przyjmowanie płatności bitcoinem i tam stablecoinami, trochę więcej tego będzie, jakby nie zaburza tego podejścia.
Ale bardzo ważne jest uzasadnienie. Samo Ferrari potwierdza, że jest zapotrzebowanie płatnościami na płatności kryptowalutowe. Rozpoznają coś takiego, klienci to zgłaszają, a zatem myślę, że to dobra wiadomość, nas to cieszy, ale też dobra wiadomość, bo rozwijamy inny nasz projekt, który nazywa się Kanga Pay i oto okazuje się, że tutaj w terenie w tej chwili jest nasz kryptoreporter. Halo, halo Łukasz. Witajcie kryptoentuzjaści. Jestem dzisiaj w Gdańsku, w Rzeszczu, na ulicy Mickiewicza przed partnerskim sklepem Lewiatan, gdzie można płacić za pomocą Kanga Pay. Chodźcie, sprawdzimy to. Dzień dobry. Dzień dobry, witam. 6,48 poproszę. Naklejka na drzwiach informuje, że mogę płacić za pomocą Kanga Pay. Jak najbardziej. Dobrze. Proszę bardzo. Będziemy płacić za pomocą kryptowalut, a dokładnie bitcoina. Oczywiście jak masz stablecoiny, możesz nimi również płacić. 6,48. Dzień dobry. Dzień dobry. Tak. Dobra, teraz poproszę 198. już zatwierdzam. Dobrze, teraz ja wybieram płatność w bitcoinie. Dobrze. Zapłać. Jest sukces, dziękuję bardzo. Widzieliście, jakie to proste? KCK, ku chwale Kangi. Dzięki Łukasz. Dzięki Łukasz, to było chyba nasze pierwsze nadawanie z terenu. Tutaj Tak. Internet może nas Żelbetowy zaskoczył. budynek starej konstrukcji mocno ograniczył transfer, ale było widać, udało się. Można płacić. Kolejna placówka. Tych placówek jest coraz więcej. Można powiedzieć, że praktycznie każdego dnia jakiś punkt się pojawia na mapie, gdzie możemy zapłacić za pomocą kryptowalut. Bardzo się z tego powodu cieszymy. Tak jest. A zatem, jeżeli ty, drogi tutaj telewizor, interesuje się tym, żeby do swojego biznesu właśnie wprowadzić możliwość płatności kryptowalutami, no po prostu daj nam znać, zarówno jeżeli prowadzisz platformę internetową, jak i po prostu zwykły sklep stacjonarny. Pamiętaj, że dzięki temu możesz po prostu przyczynić się do tego, że adopcja kryptowalut się zwiększa, że ludzie usłyszą o kryptowalutach i będą bardziej świadomi, a im więcej osób wie o kryptowalutach, tym lepiej dla nas i dla rynków. Tak jest. Michael Saylor dzielił ostatnio w jednym z wywiadów porad, bardziej porad niezwiązanych z tym, jak inwestować, bo wiemy o tym, że to jest wyznawca Bitcoina, taki jeden z największych na świecie, ale powiedział, że to jest ciekawe. Kluczową rzeczą jest to, żeby całą swoją energię, cały swój wysiłek intelektualny i całą swoją pasję tak naprawdę skupić na jednej rzeczy, a nie na 8. I dodał jeszcze inną rzecz. Jeżeli nie jesteś ekspertem w innych tematach, to nie wypowiadaj się na te tematy w social mediach, no bo to sprawia, że tam, gdzie naprawdę jesteś ekspertem, ludzie będą jak gdyby obniżać twój ranking. My nie jesteśmy ekspertami od polityki, to teraz zaznaczamy, ale może warto też powiedzieć, że coś nowego się wydarzyło, w sensie jest zmiana. Jesteśmy apolityczni, to bardzo ważne. Oczywiście wewnątrz, w naszych sercach mamy jakieś poglądy polityczne, ale kryptowaluta musi być wolna od polityki. No ale jakaś zmiana następuje, tak? Łukasz, w Polsce, wrzucam cię na minę, na kogo głosowałeś? Nie, na tego, na kogo chciałem. Pomidor. Zawsze odpowiadamy pomidor, tak, w takich sytuacjach. Tak. Nie będę mówił, natomiast nie dlatego, że się wstydzę, tylko dlatego, że uważam, że to jest moja prywatna sprawa. W publicznych rozmowach nie mówię. Jeżeli jestem w gronie znajomych, czy nawet mniej znajomych, to jestem gotowy porozmawiać, ale nie na zasadzie wypowiadania się tak online. Faktycznie wyniki mamy. Na razie wielu skandali nie było. Muszę powiedzieć, że słuchałem wiadomości pod kątem tego, czy były jakieś donosy, czy jakieś zawirowania. No mnie zdziwiła faktycznie frekwencja, 30 minut, 40 minut czekania na oddanie głosu. To są chyba rekordy w Polsce i słyszałem, że jedna komisja to się zamknęła po północy ostatnia we Wrocławiu. Ostatni głos był oddany podobno o 3:00 w nocy.
No, to czyli można powiedzieć, że faktycznie tam ludzie naprawdę chcieli. Miałem długą dyskusję na temat tego, czy duża frekwencja jest dobra, czy jest zła. Mogę przytoczyć bez pokazywania moich sympatii. Duża frekwencja oznacza, że ludzie chcą decydować o swoim losie. Demokracja przecież na tym polega, że właśnie im więcej osób się wypowie, tym lepiej, a drugi głos mówi, jeżeli idzie dużo osób, to znaczy, że to są te osoby dodatkowe, to są osoby zwabione populistycznymi jakimiś obietnicami i kiełbasą wyborczą, co nie jest dobre dla wyborów. Ciekawe, słuchajcie, dajcie znać, napiszcie, ale nie odnośmy się do samych partii i ich programów, tylko do tego, czy duża frekwencja to jest dobrze, czy to jest źle. No, natomiast możemy powiedzieć, że jeżeli nie dałbym sobie w tej chwili tutaj ręki obciąć, ale wydaje mi się, że w żadnym z programów tych partii, które się dostały i nie dostały, bo też były mniejszościowe partie, nie było nic mowy o kryptowalutach, tak? Także czekamy zobaczymy, co się będzie moment działo, zobaczymy kiedy będziemy mieli rząd. Możliwości jest przecież bardzo dużo. No może być tak, że się uda powołać w pierwszym, jak nie w pierwszym, to w drugim ruchu, jak nie w drugim, to w trzecim. Tak, patrząc na timeline, to co się będzie działo, będziemy wiedzieli dopiero na przełomie, w najgorszym wypadku 23-24 roku, to jest końcówka grudnia, chyba tak wynika z kalendarza takiego konstytucyjnego. Wtedy może się okazać, że dowiemy się na przykład o czwartym ruchu, czyli o ponownych wyborach. To też jest możliwe. Trzeba brać z punktu widzenia matematyki, tak, na pewno. Dobra, Łukasz, czy masz jeszcze jakieś tutaj informacje? Mam jedno pytanie, które Jan zapytał, co z podatkiem w przypadku płatności kryptowalutą w sklepie. No, muszę powiedzieć, że sprawa jest bardzo prosta. Sklep rejestruje normalny przychód, tak jakby ktoś zapłacił gotówką i ma obowiązek do zapłaty normalne rozliczenie tej płatności, a osoba, która zapłaciła krypto, zgodnie z wszystkimi regułami w Polsce powinna zarejestrować tą transakcję i powiedzieć o tym w swoim rocznym zgłoszeniu PIT-u, że sprzedała krypto na złotówki i zarejestrować to jako przychód z dochodów kapitałowych związanych z krypto. Kto by to, Łukasz, pamiętał? Ja nie to mogę. Takie długie i skomplikowane, ale tak, jak płacimy krypto w Polsce, to tak ustawodawca domniemuje, że zrobiliśmy 2 operacje, zamieniliśmy na złotówki i tymi złotówkami zapłaciliśmy. Dokładnie tak. Tutaj mam jeszcze jedno pytanie. Powiedz mi, czy już konkurs, czy jeszcze nie? Jeszcze nie. To tylko powiem, łapki w górę, skoro jesteście z nami, to polubcie ten materiał, to będzie miało wpływ na naszą nagrodę w konkursie, o czym za chwilę powiemy. Zasubskrybujcie ten kanał i powiedzcie swoim znajomym, że coś takiego fajnego jak telewizja śniadaniowa Kwadrans z Kangą jest, zachęćcie ich do oglądania, to na pewno wpłynie dobrze na nasze zasięgi, a jeżeli już zasubskrybowałeś, dałeś łapkę w górę, to napisz komentarz, choćby taki techniczny, żebyśmy wiedzieli, że jesteś, a algorytm YouTube'a czy Facebooka zanotował twoją obecność. Mam jeszcze 2 newsy. Jeden jest taki, że że Izrael przejął część kryptowalut należących do Hamasu. Bardzo skąpe informacje, ale z tego, co udało mi się dotrzeć, no to Hamas część swoich środków trzymał na Binance i Binance tutaj w sposób otwarty współpracuje z Izraelem i zablokował te środki. Z tego, co zrozumiałem, przekazał je również na rzecz Izraela. Zaznaczam, żeby każdy z oglądających nas doczytał to we własnym zakresie. No i to no właśnie, no bo jako taki główny wspierający Hamas podejrzewany jest Iran. Kraken jakiś czas temu musiał zapłacić dość dużą karę właśnie za to, że pozwalał Irańczykom zakładać konta. Okay. No i tutaj widzimy jakieś powiązania. Myślę, że to jest po prostu warte odnotowania i jeszcze warte odnotowania, ale bez wchodzenia w szczegóły, bo nie chciałbym się narazić nikomu, jest to, że kilka projektów NFT, dokładnie 2, otarło się o aferę Pandora Gate. Pandora Gate, czyli ta afera youtuberska, gdzie jak się okazuje, no, kilku youtuberów, w szczególności jeden, podejrzewany jest o zachowania pedofilskie. No i wokół tych projektów NFT-kowych zrobiło się głośno, ale oficjalnie w tej chwili odcinają się od całej afery. Wspominam to z
obowiązku dziennikarskiego. Dla tych, którzy będą oglądać ten materiał za 200 lat i będą robili notatki, myślę, że powinniśmy o tym wspominać. Ja jeszcze miałem dodać, a umknęło mojej uwadze to, jak Jacek opowiadał o tym, że DeFi zaczynają wprowadzać dodatkowe opłaty, zaczynają zachowywać się coraz bardziej, nie DeFi, a DEXy, Tak. zachowywać się jak CEXy, czyli jak regulowane podmioty. Taki news ostatnio się pojawił, że DEXy będą miały obowiązek przeprowadzania KYC. Ciekawa bardzo. Śpieszmy się kochać tych bez KYC, co dają nam handlować bez KYC, bo szybko odchodzą. No dobra, myślę, że to jest dobry moment, żeby podsumować wyniki konkursu. A ja w międzyczasie, zanim się przygotujesz, wyjaśnię jeszcze raz zasady. Otóż uważamy, że faktycznie analiza techniczna działa, również fundamentalna. Każda analiza może zadziałać. Czekamy na wasze chwalenie się tym, co potraficie. Czy byście pochwalili się, jeżeli potraficie dobrze przewidzieć cenę Bitcoina. Dzisiaj, jutro możecie pisać w komentarzach pod tym filmem #kwadrans_kangon 170. Patrzę na Kamila, ma gdzieś 172, trzeba napisać. Tak. 172 i podajecie cenę w dolarach bez centów, 5 cyfr, no chyba, że ktoś uważa, że 6 albo 4, no ale to... I podajecie swoją cenę, jaką uważacie, że będzie za tydzień, 25 października, we wtorek o godzinie 9 czasu polskiego, jaka będzie na rynku BTC do USDT na Kandze. I ta osoba, która będzie najbliżej tej ceny, wygrywa nagrodę. Musi być dokładność plus minus $25. Tak, taka jest tolerancja. Jeżeli ktoś zgadnie, to dostaje nagrodę w kangach, a dostaje tyle kang, ile było łapek w górę pod dzisiejszym materiałem, podzielone na 10. Tak jest, także dużo tych łapek proszę dawajcie, no bo to i większa nagroda, ale nie omówiłeś jeszcze jednej procedury. A jeżeli okaże się, że nie ma nikogo, kto wygrał, to w tej sytuacji nagroda przechodzi na następny tydzień i mamy kumulację, czyli 2 razy większą, albo może nawet no po prostu większą nagrodę. To jest znaczące podniesienie atrakcyjności kolejnego głosowania. Czy to znaczy, że nie było nikogo, kto zgadł? Nie było nikogo, kto zgadł. Cena... Przewidział. Tak, przewidział. Oczywiście to jest bardzo ważne, że przewidział w oparciu o swoje doświadczenie i dostępne narzędzia i wiedzę. Cena Bitcoina z godziny 9 na Kanga to było 28 180,62 centy i niestety nie znalazł się nikt, kto tutaj był przewidział blisko? tę cenę. Tak. A zatem 53,1 Kanga, 53,1 Kangi przechodzi do kolejnej edycji. Zapraszamy do udziału tutaj w tym konkursie. Widzę, że już regułą stało się, że nasz kwadrans z Kangą jest razy 4. Nie wiem, czy nie powinniśmy zwiększać numeracji o 4, tyle kwadransów, ile było. No to by było uczciwe. Nie? Byli już bardzo, bardzo daleko. Prawda. Na zakończenie chciałem jeszcze zachęcić wszystkich do naszego nowego eksperymentu. Jest podcast związany z Kanga University. W ubiegłym tygodniu pojawił się pierwszy odcinek, w tym tygodniu będzie drugi. To jest nasz projekt, który też chcemy rozwijać, dzielić się wiedzą i edukacją, ale w taki o wiele prostszy sposób. Proszę, obejrzyjcie i skomentujcie. Dostępne jest na YouTubie. A ja teraz powiem coś, czego nie ustalałem tutaj z nikim. Chciałem was poprosić o komentarz i informację, czy uważacie, że jest potrzebna jakaś audycja albo może kilka audycji, na których będziemy tłumaczyli podstawy tego, czym jest Bitcoin, skąd się bierze jego wartość, czym jest Ethereum, skąd się bierze jego wartość, jak można kupić, sprzedać te kryptowaluty, czym one tak po prostu są, ale na bardzo, bardzo podstawowym poziomie, czyli taki level basic z pewną nutką ekonomii i jakiegoś takiego tła, które pozwoli samodzielnie już później odkrywać dalsze tajniki kryptowalut. Dajcie znać, czy coś takiego uważacie, że jest potrzebne. Nasz dział tutaj marketingu i w ogóle my sami jesteśmy bardzo ciekawi, czy uważacie, że taka działalność edukacyjna byłaby przydatna. Tak jest. Zresztą jeżeli chodzi o audycję, to mamy też kilka nowych pomysłów, ale trzeba mieć jeszcze czas na robotę. Tak. Dobra. Łukasz, to z mojej strony wszystko. Jeżeli masz coś do dodania, to daj znać, jak nie, no to okrzyki wojenne. No właśnie chciałem powiedzieć, ja mam do dodania tylko BCK, czyli Bitcoin ciągle królem, teraz bardziej aktualne niż do tej pory. Tak, a ja jak zwykle
Kanga na fali, czyli KNF, i z tymi okrzykami pozdrawiamy Was wszystkich i życzymy wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Hej. Cześć.